¿Tu perro ronca más fuerte que tú? Quédate que te explico por qué algunos hacemos más ruido que un motor. Depende de la raza, la postura, la edad y de cuán relajados estamos. Los pugs y bulldogs, por ejemplo, son maestros del ronquido. Pero tranqui, mientras roncamos, soñamos contigo. Soy Pancho el Perrucho, y mientras ves a estos colegas dormilones, te explico por qué hacemos lo que hacemos. ¿Tienes un roncador en casa? Cuéntame y sígueme para más historias con patas.